kabsat, mangan kayo laeng. Di kay agbabay na. Ado tinaluto ang makan. Uy, Mariluz, agpungga ka pa'y Ado pa'y titaraon. Un mare, happy birthday manen nabsug akon. Namin ado akon anagpungga. Ay, ang dagiti anak mo nga Nanganda ka din? Ay na, dagi jay daman agay ay ayam da. Nalpas dan anangan. Ay, nagaliwawa kayo. Kita nyo mo na basita ni. At nakarubay ako madisturbo. Ay sus, agungot man day takaaruba tayon mare. Apay, di mo inayaban Inayabak mare, ngam di mat imay. Kas kayo tumot nagraraman. Kundi pa birthday. Bakbakitan kayon. Ngem, ang handa-handa kayo pailang amin. Nariwawa kayo. Ay, na yun day talakay. Mangrugi man na sumanaon. Ay, ingka ituludan iti kanin na mare. Ay, manjak. Narigat ti mapabainan anya. Amok tumatla di na awatan ti padigok. Taammo kon ti style day takaruba tayong. Apay, hindi kayo paila agawit aya. Nung nalpas kayo anangan, agawit kayon. Di kayo aguumong di tang agmamarites. Chismosa kayo. Ay, wan, Tata Saldo. Agawid da inton madamdama. Agpalpada labaset. Ay na, agawid kamin mare. Saan abale, tanalpas kamin anangan kadagiti anak ko. Ay na, pasensya kayo na mare. Ay, ala kakabsat. Tangay ado pa'y titaraon. Ag-take out kayon. Ada supot di talamisaan. Ay, grabe mat dayjay at Tata Saldo. Uray ado ti bisita. Agsasaulat ta iti sana may parbeng. Aglablabas na dyan kay. Hinton kon inik ka kon ning. Ay, saan agparbeng ka. Tapno di ka mailawan. Grabe teraramidin na. Ammo na birthday party, sumanao. Saan mo arabi iti panagpasken ta? Aldaw may, yung magreklamo lang ta. Ala, bay amon. Narigat at tutupan ti kasken kwa na. Ta saan makaaw-awat day dya ka aruba. Nagitawanan ba'y nakaruba Nagalas ti ramid da. Dito ipay paraangak ti pagiwaraan da iti okis ti lamutan da. Ay na, ngumato man ti bipik no kastoy laeng. Isu nga rod aliklikam ti agpungtot ka bagay stop no saan ka high blood. Ta sino man ti saan am high blood iti kasta nga aramid da kita ka aruba ngay. Awan babayin da. Ala, bay amon. Saan aday ta ti pakadadaalan ti aldaw mau. Kanayon nga raramidan dati kasta. Ang jaklagtag tagari, ngem agruamdan. Paalada mon to'y sular mau. Tapno awan makastrek nga agiwara saldaw. Ay! Talaga paaladak to. Kapasuron da kita tao. Amok, adagiti manan anak mo tinagiwara iti ukis ti biskwit ita paraangak mila. Ha? Ay, ala, saan matanap na pandagiti anak ko ijarubayan niyo, Tata Saldo? Napanda! Sino ko matagiwara ijay no saan adagiti wel-wel nga anak mo. Tata? Madayta, inyag ko tinagukisan da iti biskwit ken candy. Sikat imang ibasura kadagita. Isurum ngamin nga agibasura dagiti anak mo. Rukon day Tata Saldo. Kinuwara na matanda gito'y basura dito'y ayan tirida. Apay, anyan na dyan bakit? Ni Tata Saldo pabasulan na dagiti anak taan nangiwara ka dagito'y ijarubayan na. Isu nga inyag na dito'y. Apay, nakita na dagiti ubingan na pa ni Jay? Ay, jakab mo Ngam saan matarimrimor dagiti anak ta. Taimbaga kadidan mapanidya paraangan ni Tata Saldo. Anyan day dyan alakay? Ay, gaputan nakita na idian nagiwara dagiti ubing tayjay. Isuda mo tanti pabasulan na. Ala, bilinin mo lang dagiti anak ta. Asaan da mapaman iji paraangan na. Ni, si kamot gayam ta sarsarunwak, mare Milan, nagkapwam. Ay, di taman istor mare. Napanak gimatang iti mantika. Ni, ala! Nalipatak matantay mantika aginatang ko dita istor, mare. Unay mat akabaw kon. Anyan, kating kasublian mare. Ay, awanan. Kumabawon to'y kumare, mare. Hoy! Ay man ko manatawa lumabas niti paraangan. Sino ti katatawaan nyo? Siya! Ala, saan Tata Saldo? No lumabas kayo laeng. Di kayo kumanatawa dita. Nagalas di alamid yun. Ala,
Agsina ta dito yan, Mari. Agawid akon. Inak matsubyin tay nalipatak aginatang ko ija istor mare. Ala, mapantang. Papaya tunggal umayak dito'y balay mo kabagis ket agpupudot ka. Kasano ayak at makapa-stress na kita ka aruba. Awan pa'y limpyo ka aruba. Sakit ti ulo ti ipapay da kanyak. No apay ngami nga da ka arubak dito'y. Awan mo't idi ka arubak. Ngimita nagaduda. Ay ket kapilitan tanagatang dakit nga raw dagiti sularda. Iso nagpatakder da iti babalay da. May mayat awan ka aruba na. Tada peace of mind. Ket dito'y nga raw ti ayan ti balay mau di aganos ka. Suruam ko mati makibagay kadagiti ka aruba am kabagis. Isuda ti makibagay. Sino da kung maapakibagayan? Naglalaingan dan. Si kamot lang ti marigatan no ada gurguraem a tao kabagis. Kasanumet nga main. Basit la abanag pagungong tam. Kalaban mo amin nakarubam. Wen tanagalas ti ugali da. Awan perpekto a tao kabagis. Iso nga agkikinaawatan tayo kaday. Asino nga iti agtitinulong no saan ada tayo matlang agkakaaruba. Ay na, diya ka sa pulang titulong ti ure asino. Ada pensyon ko paggatang ko iti kanek. Awan ti ka sa pulak iti sa bali a tao. Iso nga ure awang karubak. Okay lang. May mayat kit di pay Tanauli magtibiyag ko no awan ta kita sakit ti ulo. Sa bahay namin na talaga ti ugali da diya kabagis yun anan. Pati da kami akaanakan na, kaguran na. Ala, awatan niyo latan ni Uncle Leo. Laklakayanan nga di pa lagbalbaliw. Manipod ubing kami, kasjayan ti ugali na. Inlaklakayan na tinagalas nga ugali na. Mala, di mon guraan di Uncle mo anak ko. Awatan tayo latan takas jay ti ugali na. Bareng makaamiris tumatlaang. Los, kita ang tagpilay-pilay alumabas. Ha? Ni Tata Saldumat. Kaslag kakapsot. Madlaw ang marigata na magnamari. Damagaman no papanan na. Sika na, mabutungak. Ay, tatasal daw. Papanan niyaw. Kan apay ngagpilay-pilay kayo. Adan sa matrik-rik na ang tibagiyo. Juan, masakita. Nasakit ti saka. Ti sikat ko, ti tiyan ko. Apay anyat problema yo. Ay, no kayat yaw, tulungan da kayo. Madlaw nga minamarigatan kayo kat. Ay, nya ka sa pulan ti tulong ti ure asino. Diyak kaya ti makautang kada kayo ang mamarites. Dita kayon? Ala, naggaya jelly na apimanaw mare. Tuwan nga rod. Ay, oo na yan. Sa bali talaga ti ugali day ta akaaruba tayo, Los. Kumusta ipag? Nay, payawan daw. Si Kamat Gayam. Ay, sumrag ka. Long time no si bayaw. Italaang man na nakaumay ka. Ay, wine ipag fele. Ta manipod na tayo dahil nilakay mo akabagis ka. Jak meten imay. Ta awan meten na di kabagis ko apas-pas syarik nita oy. Ngam ita at darason iso ngay maya. Ket no mabalain makipagnaudak pa lang diti balay mo ipag. Tagbiro ka kiti customer ko dita oy. Ha? Customer nga? Apay, ada business mo, bayaw? Ay, agbalbadi masadsak ipag. Agsingirak mo titibayan ko kas tangdan ko nga agmasads. Ta narigat mo ti kas trabaho. Makabannog. Kasta aya. Kat, anyat pamayam nga eh. Agsursur ka? Wano, agayab ka iti customer dito'y balay. Urayag sursurak ipag. Tapno makaadu ak iti customer. Kat ala abayaw. Makaamu ka nga rod. Taraki matlatan ni Uncle Andoy nga uri lakaya na niya nanang. Wala, tanalaing mga min nga agdala. Kan nadalos iti bagina. Un nga ron, kaslabaro no agpurma. Sa bagay, gwapo man ta talaga ni Uncle Andoy nga uri lakayan. Wen, tay di ka ububingan na. Ado, tag kursonada ken kwa na.
tatalagaan na taer ni Uncle Yo. Ang apay nga yan naglaklakay abaraw na nang. Ay, day tatijak amaw anak ko. Hello, ganda. Ang pamasahe ka. Ha? Ay, asino ka itayan? Siyak ni Andoy. Ipag ni Feli akalugaram. Ang mas masahe ak kamsat. Nalipatan na kaon. Ay, si katay kabsan tayo di bayaw ko at tinong. Ang mga no kayat mo tiyag pamasahe. Ay, talaga. Ay, sige. Sumre ka tamasahin nakman nga rod. Nabayagan ngagbirbiro kang itimang masahe kanya. Nagsakit intero abagbagi. Ay, eksakto nga ron akapsat. Nakit-kita ka din. Tsaka mo tinagan mo. Ay, kuwa. Saldo tinagan ko. Ngimuray salda ko namlatan. Ha? Ay, ala, salda. Siyak mat ni Andoy. Ala, rugyan ka nga rudan na masakyan. Salda. Nang ibigin kita, marami ang Himala. Apay, Marimila. Kita dyan na ungat akarubat Mayat ti aldaw na. Kumananta. Itala amang ngagkungag kanta day talakay. Ay, wala niya. Ang adda nang ko ada magmila. Manipod mas masahin ni Tata Andoy abayaw ni Nana Feli. Nagbalin kanon anaragsak. Anya? Apay nga tangay. Kag, agayat siguro akin ni Tata Andoy. Anya? No kayat mo andoy. Dito'y kan balay ko ngagnaed. Tamom lang aya. Ang mga no da may bagbaga di kabagis ko kan ka. Gapo iti panagnaid mo iti balay na. Wan nga ron salda. Kan ang mga no atapan na iti tao nga da nagkinaawatan mi kani ipagfele. Kagura ka ng ganda ita. Ay, no kasta. Saan mo atay? Ni kabagis ko. Pulos mo't salda. Ay. Itaan niya aga po ngay mat. Ay na, bakit ngaminan ni Manang Feli? Oh, kasano, dito ikan balay ko, ngagnaed. Ay kitwo na. Thank you nga roda. No kaya't nakagbalin na kabalay saldaw. Basta jak kayat nga da makita ka kuyo mo a babae. Itian niya aga po. Pagpakawan mo ta. Awan hilig ko ka iti babae. Saldaw. Salda. Ay, ay na nagmayat adenggen. Mayat ano kasta? Ay, Mila, Luas, umay kayo di balay tag party ag birthday Ah? Ni? Ay, kato na, Tata. Itaman pa'y nga agselebrar kayo iti birthday yo, tata? Si Kamet, ag celebrarak met ang jakla iyay ayab. Ka, naimbag man tagawis kayo itan. Wen tanaragragsak met lagno adu tayo amang celebrar iti kasangay ko. Hoy, Mayat nga ron, ano kasta tata? umay kayon to. Masapa kayo, tagpag-game sak tupay, sakbay ti panangan. Nanang. Adat samat nagkinaawatan ng Uncle Andoy kan Uncle Saldo. Awan, dinamag ko ka ni Uncle mo Andoy. Awan ka no. Apay nga ron ngagnana din niyo pala ni Uncle Saldo ngay. Kat pinagnaed ka nung arod ni Uncle mo ijay. Simingput pa yan ni Uncle Saldo. Manipod kadkadwanan ni Uncle Andoy. Adan samot limod na nagkinaawatan da. Jakla mo anak ko. Adamot pagsayaatan na no bilang laeng nanang nga may simingput ni Uncle Saldo. Umanisem pa yun. Kan pasaray agpadigo pa yan iti masida. Nadlaw ko matngarod da ita anak ko. Ay, kas di mo lagayam ti agas ti kinauyong na. Ti maadaan ay ti inspirasyon. Jowa mo't gayam ti solusyon na ita. Yes. Andoy, agbilbilang ka man niti kwartam. Uwan man. Ang damat nornong konsika.
Tangdan ko nagbadbadi massage. Talaga makaurnong ka tadi ka matagas gastos dito'y balay ko. Libre mati panagnaed mo, kinti ka nem. Wan nga raw. Nagsimpit ka ngamin kanyak saldaw. Antoy, nabayagtan nga kapkabalay nga maging kaita. Awan pa ilat first move mo. Ha? Anya first move ngay pagbagam salda. First move, imposible nga awan oray basit arik nam kanya. Awan ka di panagayat mo kanya. Tano siya, ada, dakal. Anya? Ay! Hoy, apay nga katawa ka. Ay, pasensyakan, salda. Yang, apay kumanga, agayata kiti padak nga. Ay, nagrigat ba't nga minin, ayat ikas to. Anya ti kayat mo asawan. Nabayag, ngayon limod ko na ito akinataok, friend. Isuadyak na nga sa asawa. Tagpada ti kinatao ta. Aleya, no kasta, bading ka matakas kanya ka Antoy. Awan. Iso ano binaliwa may ti salda tinagan mo. Andoya. Kunamat kanyak. Diyak lain pagaruop. Ay, pumanaw ka karudan Antuya. Sana dito'y balay ko ti pagyanam. Makasta. Nagawidan niya ang kalandoy, nanang. Wan, Roy. Agpadadakan ka ni uncle mo asal daw. Ang pudno nga taaya ti imbaga ni Uncle Andoy kanyang Uncle Saldaw. Wan siguro Ta di pa'y laan adlaw ko dahi takan ni bayaw. Medyo ba iyon nga gonggonay. Isu siguro asaan anang asawa. Takas jay tirik nana. Ay, awan man nga rin, Umuyong man ang niyang Uncle Saldaw, nanang. Ha? Pag ko naamat nga Eh, kat siyempre, awanan tayo inspirasyon na. Pimanawag. Bagbagan yun, di kita anak yun. Tadi daw may agiwara-wara dito yung rubayan ko. Nay, kabages. Ang pungpungtot ka manay. Makapasuron da kita nga anak ti karuba. Di da mo bagbagan na giti anak da. Jay laag papaanaw at yung mudang aramitin. Hay! May bladak manen. Maulawak. Ay sus! Di ka nga min agungat-ungat. Ta talaga ang umato ti presyon mo no kasta. Maditirik na. Maulawak. Kailangan si magititel-tel kan ulog. Ay sus! Ipagkalaan nga na ospital kabages. Ang yaman na ititulong mo, kabagis. Awan anyaman na kabages. Asino kumapay ti agtinulong no saan adatang agkabages. Naimbag ta mild stroke la tinapasamakan ka. Ay, un nga rod. Kasanuwak lang, nudya akong makakunail. Ay liklikam nga minta kanayon nga agpungtot kabages. Makapadakas kan ka ti kasta. Wan, namiris kong dayta. Kat sorry, aga po iti ugalik. Ikarigatang ti agbalbaliw. Ikarigatang ngay katenday ta nga ugalik. Uwan rumbang laeng kabagis. Tanaim-im nas matlaeng ti agbiag, no awan ka apam, no awan ka unget mo. Si kamat laeng ti marigata, no adda ka guram a tao, saan aya? Pudno ti kunam. Awan husto aturog ko, tapang panunutak dagiti kagurgura katatao. Ken basit ladyak magustuhan, agunget akadagos. Makapadakas iti salon at tikasta kabagis. Isungag balbaliw kan, tas si kamat laeng ti marigatan, no kasta ka. Wan, ikarigatang ti agbalbaliw kabagis. Pinaliw ko ti kabsat ko no talaga takderan na timbaga na ang agbalbaliwan. Kat kasi na natumpal na matdayta. Katita saan na nakasi ti sigod ti kapsat ko, tamo na matan ti makibagay kadagiti karoba na. Alakastan ti pagayam mo,
Feli. Please like, share, and subscribe. Thank you.